Uzun karmaz dimaktan. Os. Bu modan dimak veren ve karmaz dimaktan kalır. Her hafta modas. Os. Meri mod takım sömür. Besem yani verken. Azı kapıda kalitim etkili zaman. Evet, tam çıkar. Լոգիկան այն է, որ ձեզ ավելի անվտանգ լինում։ Ձեր համար է պարտադիր։ Ձեր բարոյական առողջության համար։ Ոչ, ոչ, դիվալ կամ